Nyob zoo yog ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Hnub no kuv yuav los tham txog cov tuam txhab uas pheej niaj hnub no yom, khos xas nas tuaj dag txog peb Hmoob cov neeg ruam ruam yom. Ces no mas yog cov ntsej mus tej los tsis tshua kam mus dag tau lawv thiab, tab sis mas yog cov ruam ces ntev tuaj dag ces tej yuav qaug quav rau lawv. Tus tuam txhab no, cov tuam txhab no tuam txhab dag xwb na. Hais rau peb tsoom kwv tij Hmoob txhua leej txhua tus tau paub na. Yog li cas kuv thiaj tias yog dag, vim tias kuv paub los ne, raug dag los lawm ne. Tsis yog lub no dag, tiam sis mas yav tas los kuv yeej raug dag lawm, tiam sis mas yeej qhaib qhaib lub no kiag. Muab piv txwv li PS ne, lub tuam txhab dab tsi, casino dab tsi no ntawd ne, ob lub no poob nyiaj ntau tshaj plaws. PS yog muab peb cov kwv tij Hmoob yog poob nyiaj ntau tshaj plaws. Yog rau peb sab qaum teb pem no muaj ob txiv tub na, tus txiv hlob tus tub tuaj dag tus txiv ntxawm cov nyiaj mus tso PS, tso tau ob hnub PS nqa du lug. Txog vaj txog tsev txiv ntxawm thiab txiv hlob tub lawv ua plaub ua ntug. Txog tom nom txog tom tswv thaum kawg muab niag tub ntawd coj mus kaw, niaj hnub no hais tsis tau tas, vim yog PS, vim yog luag txoj kev dag no xwb. Los peb Hmoob tseem muaj cov niaj hnub tseem tuaj dag thiab na. Niaj hnub no peb Hmoob Nyab Laj, peb Hmoob Nplog tseem muaj cov raug dag coob tshaj na. Vim tias yog tseem muaj cov tuam txhab dag no na. Cov no yuav muab hais los dag muaj qhab muaj tom na, yog koj ntse tsis txaus koj raug dag poob nyiaj tiag tiag. Ua ntej lawv yuav tuaj dag koj mas lawv mas txawj hais tiag tiag na, yog tias koj tsis txiav txim siab koj tus kheej ces koj yeej raug lawv dag, koj yeej qaug quav rau lawv. Yuav tuaj dag tias ib hlis ib hnub kov xov tooj nyob vaj tsev, kov xov tooj ib hlis tau peb plaub caug lab, kov xov tooj pw sawv los xwb los tau nyiaj. Tej no mas dag tau yooj yim tshaj plaws tiam sis mas yog cov ruam ces raug dag na. Cov ntse lawv nkaus lawv kuj tsis tshua kam mus dag cov ntse thiab, lawv yeej dag cov ruam coob, cov tsis paub ntawv muaj qee tus lawv raug dag poob nyiaj. Niaj hnub no los yeej tseem muaj cov tus tuaj dag thiab na. Qhov kuv tawm los hais no mas vim muaj ib niag tuaj dag kuv poj niam. Nag hmo los hnub hmo hu nrog kuv poj niam tham tau ib xuab moos tawm dag kuv poj niam. Tham tham tas ces kuv poj niam los hais kuv tias kuv poj niam yuav mus nrog lawv ua lub npaum li xav no ces kuv hais rau kuv poj niam tias tsum kiag. Cas los yog kuv poj niam yuav ua xwb no ces kuv kom kuv poj niam mus nrog nws tham saib nws puas kam nws loos thaj npias nrog kuv poj niam mus nrog lawv ua na yom. Yog tias hnub twg kuv poj niam ua tau nyiaj tiag tiag no ces kuv poj niam mam khwv nws cov thwm nrog nws saib nws puas kam. Nws tias li ntawd ces tsis kam tsis tau ne. Thiab yog kuv poj niam yuav ua tiag tiag yuav nqa nyiaj mus rau nws tiag tiag no ces kuv hais rau poj niam tias seb nws puas kam ua ib daim ntawv xam nyas. Yog tias mus loos peev es tias yog hnub twg ua tau no ces kuv tham tias yog ua tsis tau no seb nws puas kam khwv nyiaj rov qab los. Nws tias ua li ntawd los nws kuj tsis kam thiab. Yog nws tsis kam ces kuv kuj tias kom kuv poj niam tsum xwb, ntawd yog lawv dag xwb ne. Ntaub ntawv yog tsis kam ua ces yeej yog dag xwb ne. Yog ib tug neeg twg yuav ua lag luam yuav tau nyiaj tiag, yog hais kom muaj tseeb tiag tiag ces ntej niag ntaub ntawv ntawd xwb ua tau kawg. Yog tias npaum li xav tiag yog tsis yog npaum li xav dag na. Yog tias ob hauj lwm tau nyiaj npaum li nws hais ces nws yeej tsis tuaj yaum yus li. Nws yeej mus yaum nws kwv nws tij, nws neej nws tsav, nws niam nws txiv, neej nws tsav, nws txheeb nws ze. Vim tias nws ntshai tsam nws mus yaum nws niam nws txiv, tsam nws kwv nws tij poob nyiaj ces thaum kawg lawv yuav ua plaub ua ntug yuav muab cuab nws kaw ces nws ntshai ces nws yeej tsis mus kam mus dag lawv li os. Nws yeej yuav siv lub hlwb mus dag lwm tus sab nraud xwb. Lawv txoj kev dag no dag muaj kuab kawg na, yog koj hlwb tsis txaus ces koj yeej qaug quav ces koj yeej poob nyiaj tiag na. Dag yeej muaj qhab muaj tuam no. Yog tias koj txawj dag ces koj yeej tau nyiaj tiag thiab na, yog lawv cov lawv ua ntawd na, tus twg txawj dag ces yeej tau nyiaj tiag thiab os, tiam sis mas yog koj xav ua neeg dag noj dag haus no ces ua los tau, tiam sis mas yuav tsum tsis txhob mus dag. Peb cov Hmoob txom nyem sav, mus dag mab dag suav xav. Txhob dag peb cov Hmoob lawm. Poob nyiaj los yog peb cov Hmoob poob xwb ne. Mus dag mab dag suav kom poob nyiaj los lawv poob thiab. Kom mus dag tau lawv thiab mas thiaj yog. Thiab hais rau peb cov niam txiv kwv tij neej tsa na, hais tias lawv pob nyiaj lawv niaj hnub tuav qhov xa nas rau peb ntawd na, xyov lawv twb khwv tsawg hnub tsawg hli tsawg xyoo los na lawv thiaj tau pob nyiaj ntawd los qhov xa nas dag rau peb na. Tej tug nyuam qhuav nkag kiag tam sim tau nyiaj npaum ub npaum no na, pom tso duab mas tso tej daim qub tas li, sawv tus tso los yog tso cov qub es tuav pob nyiaj qub tas li xwb ne. Nws yog muaj pob nyiaj tshiab qhov twg tau tua. Cov neeg dag qub daim hu qub daim duab qub, cov nyiaj qub, leej twg nkag lub niag npaum li xav ntawd ces yeej muab cov niag neeg qub ntawd los qhov xa nas xwb ne, muaj ib tug muaj ib pob nyiaj tshiab qhov twg los qhov xa nas rau peb sawv daws tau pom. Peb Hmoob nyob tsum ceev faj thiab na, txhob mus ntseeg cov neeg dag no thiab. Peb ua dab tsi tau noj los peb yuav ua peb thiab na. Neeg ua liaj ua teb los mus ua liaj ua teb, ua lag ua luam los mus dag ua luam. Khwv li cas noj li ntawd, txhob mus ntseeg lawv thiab tsam poob nyiaj poob txiaj ces thaum kawg koj tej nyiaj poob nram qhov ntuj tas xwb. Nkim dag zog khwv nyiaj los tau ntau lub xyoo. Thiab txuas ntxiv no ces kuv yuav tso lawv vib thi lawv dag nej kom nej mus ua na, kom nej mus nkag na, kom nej mus poob nyiaj na. Yog nej ntseeg yooj yim ces nej poob nyiaj tiag tiag os. Lawv hais mas yeej hais muaj kuab os. Tej no yog cov neeg tsis txawj dag, cov neeg siab zoo no tsis txhob mus ntseeg lawv. Lawv cov neeg los qhia cov no mas yog cov neeg siab phem dag noj dag haus siv hlwb noj tib neeg xwb mas lawv thiaj li muab tau lub tswv yim no los qhia os. Yog tias koj mloog lawv hais, lawv kawm mus ntsia lawv kawm, koj mus nrog lawv kawm tom tej hoob qhov xa nas ces koj qaug quav na. Tiam sis mas yuav tsum ceev faj, yuav tsum nco ntsoov tias yus nyiaj txiag nyob tsis kev na, txiag khwv yeej tsis yooj yim na. Tham ntau los muaj ntau ntau tus tham tham lawm thiab, ces tham tsawg tsawg no xwb. Txuas ntxiv no ces kuv yuav tso daim clip es lawv vib thi qhov xa nas dag tib neeg ntawd rau peb sawv daws tau saib na. Ua tsaug ntau ntau. Koj tuaj nqis peev rau qhov siab es koj tau nyiaj li cas na? Nqis peev qhov siab, yog nqis peev qhov siab nyob rau hauv koom ti no no ces yog 34 riam na, qhov siab na, yog 34 riam thiab 34 txheeb yom, 34 riam 34 txheeb. Koj tuaj nqis li no koj yuav tau qhab ne yog 1000 PP. Qhov nyiaj coj qhua, qhov nyiaj coj qhua los koj yuav tau yog 10 riam na, 10 riam 500. Yog li ntawd koj mus coj tau tus qhua es tom no los, koj yuav tau nyiaj coj qhua los, koj mus coj tau tus qhua es tom no los koj yuav tau nyiaj los yog 10 riam 510 txheeb. Tus tom no los koj yuav tau ib yam nkaus thiab. Ok, yog li ntawd tus sab tom no koj mus coj tau tus tom no los koj coj li peb leeg na yom, ib tug koj yeej tau 10 riam 510 txheeb tag nrho. Koj yuav tau qhov nyiaj khuj na, qhov nyiaj khuj koj yuav tau yog 5 riam thiab 405 txheeb. Ok, koj yuav tau yog 5,405,000 txheeb. Yog li ntawd koj ob tug qhua koj coj los, lossis tias koj cov qhua no lawv pem coj neeg los na, koj tus qhua pem coj los nkawd yeej tau, qhov nyiaj coj qhua yog ib yam nkaus li koj, qhov nyiaj coj qhua nkawd yeej tau yog 10,510 txheeb ib yam nkaus li koj. Tiam sis koj yuav tau nyiaj khuj los ntawm cov qhua nkawd pem coj los yog 10,810 txheeb. Yog li ntawd koj coj tau peb tug qhua los xwb, tag nrho koj cov nyiaj koj tau rov qab twb yog 47,745 txheeb lawm na. Ces koj qhov peev koj tuaj nqis nyuam qhuav yog 34 txheeb xwb, tiam sis koj tau nyiaj rov qab twb yog 47,745 txheeb lawm nyob rau sab Nyab Laj teb na. Ok, qhov ntawm no yog qhov nqis peev siab na, qhov nqis peev siab nyob rau hauv koom tis Super. Thiab thaum kawg no yog thaum koj pom lawv vib thim dag no tas na, ua ntej koj yuav mus ua koj sim xav saib koj puas yog ib tug neeg uas yuav mus dag tau, saib koj puas yuav yog ib tug neeg ntse txawm mus dag kom tau cov neeg los ua nrog koj ntawd na. Yog tias koj saib tas tias koj, yog koj tsis muaj peev xwm ces tsum kiag na. Noog lawv hais tas ces tsum kiag es tsis txhob mus nkag. Yog koj xav tias koj yuav dag thiab no ces nyob ntawd yeej muaj nyiaj peev xwm thiab, txawm dag li cas los kav tsij dag thiab. Poob nyiaj los tsis yog kuv poob. Koj mus dag tau nyiaj ces koj tau, yog koj dag tsis tau nyiaj ces koj poob xwb. Saib lawv vib thim lawv dag saib yus puas muaj peev xwm mus dag xwb. Tsis tau kawg kiag ces li no xwb na, ua tsaug ntau ntau.